Hnub no peb plhaib rhuav tsev lawm, nyias nyias ua nyias tsev zom zaws. Ua nej rhuav tau mus kaum tas mas lub tsev nej txheem, nej txheem ka. Mas lub tsev ne yog txheem ncig mas lub tsev ne ti mas. Lub muaj kaum Meskas, lub muaj kaum Meskas nquab yeej cas tsis tshwm mas lub nkaus nyob tsis tshwm tso. Nquab nyob saum twg vau no. Nquab nyob saum mas nquab ntxhab nquab tau nquab tsom tswm, muaj kaum na. Muaj kaum nquab tsom tswm thiab. Cov nkag tswm mas os. Nej kav lub tsev tsav ua zog lub mas lawm. Tam no yog tus tij laug lub tsev. Tau ntev kawg lawm, los thaij rau nej saib tsis tau los tso video lawm, hnub no rov los no saib mas no thiab. Tab tom mus nrog lawv rau tsev no. Ua lub mas ib tsis nplua. Lub tsis nplua yog tab xeeb ntxim lub nws tias. Rhuav tsev rhuav tim tawm ne. Kab ntawm nraum nws muaj cov tshiab los laj los mas. Nej tshuav peb yuav mus. Mus, mus, mus. Peb tsis seb mus liab los mas sib mus tau xwm tiag, peb seb mus liab mas sib pom tau. Peb thauj los kab ti rau, peb thauj rau tsheb los, rau tsheb los kab chaw twb muaj ntau tso. Peb kom thauj lem los saum qab yug mas xaub saud los mas nej. Thawj cib mas tso xub ntoo. Yog tias suab mas los tau koj yam laub los mas. Mas yog thawj cib rau kom me thawj cib nws tso lawm koj mus xyuas. Tsev ntim na, rhuav tsev ces tsaus ntsuj kawg na. Koj mus thauj mas ob tsaws nws mus, cia nej mus xyuas. Muab tais los nib os. Thawj cib, xyuas tso sa ntawd mas nws nyiam yog lub sa twg mas wb thiaj thauj tso tus twg. Koj tso los koj zaum sib loj lawm tsis no. Cia nej ob tug mus xyuas. Tso nws mus xyuas, xyuas nws peb lub sa tas tas mas plaub lub sa los peb lub sa ne. Plaub lub, xyuas kom nws xyuas nws nyiam lub sa twg mas mam thauj lub sa twg. Li tau. Khwb tej yog khwb zoo li ua tsi, yeej tsis txeej tub ib lub lws los. Zoo kawg, zoo kawg. Mas hais mas hais qhov nej ua tas lawm thiab mas. Tsuas yog koob thiab. Zaum tuaj pem tsev ob li mas li ho mas nws muaj nws, kho nws mas kev luam peb kab kev luam mas tso ntau los mas nws muaj nws. No tuam muaj ntau a. Txiav txim siab laus lawm. Thaj txi, tim os, ne txo kiag phab los. Ntiav txo kiag daim tias, daim hauv, lawv sib ua lawv li txhob mus ti. Kiag kiag kab ti kab ti. Loj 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 tsuas los lawv txo ti los. Tab tais ib qho mas tsis poob, txawm tsis poob ib poob zeej. Lub niam tus npua. No tus npua, npua ib yam tus npua. Cov puas nyuj yaj. Nyuj vaj yog nyuj yaj. Txhob mas, txhob mas, tshem tus ntaiv. Nej tais tus ntaiv dam nej tau nce mus sau. Neb ua zog neb liam neb tseem txhim na las.